Bonjour à tous, bonjour l'océan Indien. Nou èspèr ke néna solèy dan zot kaz sèt semèn. Parske si na poin solèy, ébin nou, nou sa ramèn solèy pou zot avèk dé zartis kom Paël ki sa shant pou zot in bon séga. É nou kontinié ansuit avèk Reine May ki sa kontinié dan lanbians, i sa kraz osi in bon séga osi. É ansuit nou tèrmine avèk Toxic, avèk in bon rap, rap konsian. É la, nou lé avèk Paël Gigant. Koman sa va ? Ben, ékout, toujour kontan, toujour bien. Moin, mi yèm pas dan télé, donk lé gayar. Ah ben, ma romark sa, ou yèm kour dovan kaméra, ou ? In ti pé. Ou lé parèy in sèrtin Jean-Claude, non ? I doi èt fami, dé jan i di amoin mi rosanm oté. Ben, on diré, hein, i yèm sa. Non, mé an mèm tan, défoi, nou na trè pé d'éspas d'èkspresion. Ben, kan néna, nou, sa va. I profit. É lé gayar, i profit in ti pé, ouais. Bien sûr. Alor, nou rapèl ke Paël néna in album. Oui. Hein, é lalbum sé Tomb pa. Tomb pa. É la dsi, ou néna konbien tit ? Ben, la dsi, su sèt album-la, néna uit tit ke la été ékri, koékri par Jean-Bruno Essil, Jean-Luc Damartin, Laurent Meunier é d'ot kamarad. La, ni donn la min pou éséyé de sortir sèt album-la. Dakor. É su sèt album-la, ou néna koi ? Ke du séga oubien in pé de mélanz ? Moin, mi shant séga maloya, néna mon inivèr, parske mi vé pa fé in patchwork, moin. Moin, mi défann la mizik de mon péi, sé séga maloya, donk mi port ali o é fièr, épi voilà. Dakor. Éksprim amoin dedan. Ok. Ben, zordi, le morso ke ou sa shanté la, mi sipoz ke lé su lalbum ? Oui, le tit Alé. Alé. Alé, oui. Kosa ou di ladan ? Ben, an fèt, sé in tan ke nou néna, ke i fo nou poz anou, néna dé shoz, om kom fanm, kan nou ariv la kaz, souvan nou lé agrésé parske nou fé zamé asé. É donk, a in moman doné, nou di, dakor, ben, si nou fé zamé asé, lé pétèt lèr pou arèt le masak avan k'i ariv o min. Oui. Vo mié nou arèt la mèm, nou sava. Dakor. De tout fason, mi sava, la mèr i kontinié bat, solèy i lèv, la pli i tonm, é voilà, la vi i kontinié. Ma éséy trouv la fors ayèr, oui, parske souvan, défoi, kan i di aou alé, ou yèm le moun, ou sé, i di aou alé, voilà, ou na in pé santiman de dir, ben voilà, fo mi sava, ma rekonstrui amoin, ma gingn la fors, ma revnir. Voilà, sé tou. Dakor. É ou la di sa an shantan, avèk la mizik konmsa ? Ma di, voilà, ma di an shantan, kom d'ot i pé di fou déor. Ben, voilà. Ma di, mé ma trouv in ot manièr de dir, mé... Alé, alé. Alé, alé. Dakor. Voilà. Ok, ben, fé anou plézir, shant se morso-la, alor. Ah, tout de suite, é koman don ? Lé bon ? Lé bon. Alor, nou rapèl ke out lalbum lé disponib partou dan lé bak, oui, ke tout le moun, si zot la anvi de prokir, zot la poin problèm. Ah, i fo alé, i fo prann. I fo alé, hein. Épi, ben, si lé jan la bezoin de ou pou fé in ti spèktak, tousa, la poin problèm osi. Alor oui, parske mi fé pa in ti spèktak, moin, mi fé in spèktak. Donk, oui, mèt sa déza bien o klèr. In bon spèktak. In bon spèktak. É zot sava su, ben, Facebook, zot na mon bann kontak, épi zot i anvoy amoin in ti mésaz, é mi fé in plézir de réponn dan la mezir di posib. Avan pé, pétèt. Dakor. Ok, ben, avèk plézir. Mèrsi. Ok, ben, nou lès aou shant tout de suit le morso. Le tit, sé Alé, alé. Alé, alé. Ok, à tout de suite. Toultan ou ménas, ou ral, ou di amoin lé pa kapab. Léspri agasé, anraz, ou di amoin blablabla, mé la ariv in moman dan mon vi, le shoi fo mi fé, parske bien souvan, sé moin mèm le soir pou maziné. Alé, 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 ral la port la dèyèr toi. Alé, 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 i anpèsh pa la mèr monté. Alé, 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 domin solèy oua lévé. Alé, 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 anfin ma viv in pé. Moin la di asimé shak foi, apré mon travay, tou lé soir kan mi rant, kozman ou té donn an pagay, dan nout tèt koméraz, laryaz, out film ou la fé, mové rol moin lavé dan listoir, hein, sété ou té parfé. Alé, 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 ral la port la dèyèr toi. Alé, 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 i anpèsh pa la mèr monté. Alé, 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 domin solèy oua lévé. Alé, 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 anfin ma viv in pé. rogrèt, riskab, ou sera tourmanté, tout sak ou la fé, amoin, ou va maziné, lamour la pa in jeu, kroi pa ke ou pé trishé, si le kèr lé séré, blésé, sé toushé, koulé. Alé, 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 a la port la dèrièr toi, alé, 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 i anpèsh pa la mèr monté, alé, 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 domin solèy oua lévé, alé, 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 anfin ma viv in pé. É nou kontinié avèk Renmé. Bonjour Renmé. Bonjour Nila. Koman sa va ? Sa va bien, é vou ? Oui, bien, mèrsi. Alor, Renmé, Renmé néna plizièr clip ki pas sur Kanal Austral é Piment TV avèk Marc-Antoine Posé. Oui, exactement, sa mèm. Voilà. É ou néna plizièr tit osi ke néna dé, zot la an featuring in ti pé avèk ? Oui, oui. Mi kroi ke néna inn ou dé dedan, in. Dakor. Oui. É ou i èm bien koi kom mizik, ou séga ? Ah, moin, mi èm tout, moin. Ou i èm tout. Mé sèlman, mi èm bien mon séga. Ou i èm bien out séga. Oui. Alor, la, mi sava shant Alon rouv lo zié. I fo kréol i ouv zot zié. Ah bon ? I fo zot i konpran ke la mizik zot lé antrin fé, parske néna i sava gingn voyazé, mé néna i ariv pa voyazé. Alor, sak nou demann, ke se bann ti group la osi, i ariv a sortir de La Rényon, gingn alé pli loin. Dakor. Oui. Donk, sé pou sa, dot morso i di Alon rouv lo zié. Voilà. Kréol, alon rouv lo zié. Oui, exactement, sa mèm. É sa, sé in séga, sa, mi sipoz ? Ah oui, sé in séga mèm. In séga. In séga, i fé bouzé. Dakor. Ok, bin, Renmé, fé anou plézir. Shant tout de suit se morso pou nou. Ok, pa de problèm. Ok, tout de suit. Alor, Alon rouv lo zié kréol avèk Renmé. La Rényon, na in afèr ke nou konpran pa. Poukoué nout mizik i sort zamé isi pou alé termine avèk Toxic. Koman i lé, Toxic ? Ben, lé la, sa va, mèrsi, ou mèm. Lé bien, lé bien. Alor, ou la ariv la avèk in album. Amoin, mi sa di sa in boit zalimèt. Ben, kom ou vé, ben, lalbum, sé in boit zalimèt mèm. In boit zalimèt. É dan boit zalimèt la, néna 20 tit pou fé kraké. Voilà, fé kraké, i krak le baf. I krak le baf. I krak la sono, voilà. I krak tout. Ah oui. Dakor. É dési se 20 tit la, nou rapèl ke ou fé du rap, mé du rap konsian. Voilà, majoritèrman, na dé tit, sé du rap konsian. Voilà. Du rap ou néna in mésaz, in vré mésaz a fé pasé, in sujé. Sé sa ? Voilà, oui. É dan sèt album la, ou néna in tit ki apèl CAC. Sé koi ? Cœur, âme et corps. Cœur, âme et corps. Voilà. Esplik anou in ti pé, hein. Ben, en fin de compte, c'est un morceau qui parle de l'amitié interreligieuse à La Réunion. Oui. Donc, mi anvoy azot alé rogardé sur YouTube. Donc, é i pas osi sur Kanal Austral, le clip, é sur Piment TV. É le live osi. Dakor. Ke zot nora. Ok. Dakor, dakor. É dan se morso la, ou néna dé dansèr avèk ou ke ou la amené zordi ? Voilà, ben, lé a plizièr normalman, d'abitid. Oui. É lé a plis de 10. Oui. Ah, sé dé dansèr ki fé parti d'une association ? Voilà, sé nout asosiasion 974 All Star. Dakor. É d'abitid, ben, lé a 10, bon, la pa pu libèr tout lé gars. Ah ben, i pé pa mèt tout lé 10 la. La, nou na lé dé, Jérôme é Anthony, ke lé la. Dakor. Bon. Ben, ékout, Toxic, nou tard pa tro, nou sa lès aou fé tout de suit se morso la, hein. Ok. Épi nou va di out dé dalon vien akonpagn aou pou fé zot ti dans avèk. É nou rapèl ke out album lé disponib partou dan lé bak. Partou, Agora, voilà, iTunes, Deezer. Voilà. É si lé jan la bezoin osi retrouv sèt album la, mèm avèk ou, zot i pé ashté, la poin de problèm. Ah oui, mèm avèk moin, mèm si na pi tro ansanm moin, mé mi préfèr ke zot va alé Agora oubien sur iTunes. Dakor. Mé mèm avèk moin, na poin de problèm, hein. Moin, an min an min, na poin de problèm. Dakor. Ok, bon, ben, nou lès aou tout de suit shant se morso la pou nou. Ok, super. Yes. Tous les jours je suis déter, H24 pompe par terre, pour faire passer les nerfs, bol Nesquik, bol d'air. À ce qui paraît, on y cherche, je quitte ta ville hôtel. Gosse piscine, c'est fraîche, ma belle, prends-moi au réveil. Si t'as mal rey, j'ai mal pour toi. Les vrais savent, je suis un gars qui aide des gars. T'es numéro tel qui sépare du hard au fond halal. T'es Dieu, y a pas que le ballon de Sauval. Track corps aussi cœur et âme. Moukataz, ouais, veut dire van. Tout rangé dans le crâne. Moitié chauve, torse-man, torse-man, torse-man. C'est en donnant la force à n'importe qui qu'on devient n'importe quoi. Je reste sérieux dans les affaires, ouais, comme Rocky Squat. Qui parle blague plus qu'autre chose. Je parle rap, mon CD devenu ta dose. Cœur, corps et âme. Prie pour moi, frère. Je prie pour toi, frère. Cœur, corps et âme. Prie pour moi, sœur. Je prie pour toi, sœur. Cœur, corps et âme. Prie pour moi, frère. Je prie pour toi, frère. Cœur, corps et âme. Prie pour moi, sœur. Je bosse sur l'ego, pas le jeu mais sur l'âme. Le corps en gentleman pour 80 kilogrammes. J'ai suivi des gens réellement, mais pas virtuellement. On a de l'amour même si on n'a pas la vie de Bridget, maman. Le corps cicatrisé, de plus en plus fil des années. Je parle bien français, même si je suis réunionnais. Qui élargit son cœur, rétrécit sa bouche. Peut-être qu'il est temps bientôt que je bouge. Tous les jours on songe au corps pour déclencher un cancer. Combien en sont partis laissant des familles dans la misère. Je vais mourir Saint-Pierre, avec un chat frère. Continue penser à moi comme si j'étais ton frère. Et foi t'accompagne, aussi fort ton âme. Si le cœur veut, le corps l'accompagne. Mes textes se répètent à croire que je radote. J'oublie pas qu'il y a pire ailleurs, pire aux autres. Prie pour moi, frère, je prie pour toi, frère. Cœur, corps et âme. Prie pour moi, sœur, je prie pour toi, sœur. Cœur, corps et âme. Prie pour moi, frère, je prie pour toi, frère. Cœur, corps et âme. Prie pour moi, sœur. Cœur, corps et âme. Prie pour moi, frère, je prie pour toi, frère. Cœur, corps et âme. Prie pour moi, sœur, je prie pour toi, sœur. Cœur, corps et âme. Prie pour moi, frère, je prie pour toi, frère. Cœur, corps et âme. Prie pour moi, sœur. É voilà, lémisyon Chant pou nou lé tèrminé. Nou remèrsi bokou tout lé zartis ke i pas shé nou tou lé zour, é ki téléfone anou é ke la anvi de shant in morso. Kom nou di toultan, mèm si zot néna é zot la poin lalbom, ébin, zot i pé apèl anou o 06 92 65 33 16, épi nou pran in randévou. An tou ka, nou remèrsi bokou tout lé zartis. Nou remèrsi sirtou Paël ke lé vni zordi, Reine May é Toxic. Voilà, lémisyon la fini. Bon, bin, nou di anou a la proshèn. Nou retrouv sur Kanal Austral é sur Piment TV.